Okuhayo okwetomboitwa kwabo aba baarabire omu kwesharinga. Obu ni Kabatema Seeru Kaariiro Rural Lyantonde Disiturikiti okwe niyo abahagizi b'abaasingirwe baareebwa barikuteera orwari. Abatuura aba nibahakanisa obusinguzi bwa Emmanuel Twesigye owarangiriirwe nka Chairman waabo obwe barikugira ngu obusinguzi bwe burimu ebituri. Nyine obusaasi bwingi omu mutima gwangye kushanga ngu aha izooba ry'okutoorana chairman waitu LC1 abantu abarikuruga sayidi na sayidi boona nikwo baijire bakeeshuka n'akanya polling station yaitu bakatandika bakateera oburuuru ngu electoral commission etwiremu sitampu omu bwa koponi abantu baateera oburuuru kuruga eshonda n'eshonda abantu bakabatema babura kukwata omu register. Ekyaro kyaitu Kabatema tikigizire bwenka kwinganisa omu karuuru. Itwe tukatandika bataho omuhandiiki wa register. Omuhandiiki wa register ku twareebire nakukuta na register takwenda kuhandiika abantu, twagyezaho kwenda ngu ahandiike abantu baitu kwonka yatweshereka. Abatuuze ba Kabatema tibaragiire mu register, yateekamu abaabaire nibaruga omu byaro ebitwehinguririize. Itwe nikitutangaaza kureeba ngu n'omuntu owaabaire naaruga Buyaga akaija yaarondera Kabatema. Aba bayehindura enjoki z'ekyanda, baaronda Isma Barisiima orikumanywa nka Kachaina owa nrm, obaire ayesimbire na Emmanuel Twesigye owa Independent batyo baamujweka ekirunga ky'ebishansha ngu niwe barikwenda nka ceyamaani waabo. Kyamazima emyaka gyemaze gyenyine egy'obukuru mbadde sirabangako bubbi mu kalulu bufaanana bwe nalaba jjo nga 28. Nga mulimu ennangamuntu ez'ebicupuli nga bakwata ennangamuntu emu ng'ewandiika amannya asatu. Bwe mmala okubinoonyerezaako ne mbimanya ne neekubira enduulu mu kakiiko k'ebyokulonda ne mpandiikira rdc, ne mpandiikira DPC, ne mpandiikira DISO ne GISO. Okuba tukaza kuronda kuza aha mwanya nyine omukamwana n'omwana owangye, omwana aine emyaka 30 bakamubinga aha runyiriri n'omukamwana akagyenda ngu obwo nituronda kandi bakaba bagizire ngu turonde bareka ekipapura ky'okuturondesa bakitwihamu. Aba nibagira ngu hakabamu n'obushomankuzi ekyarugiriiremu obutakuratira orukarara rw'abateezi b'akaruuru. Nebagenda nebakwata amaboda negasomba abalonzi be LCs endala okugeza nga Kanoni, Kinoni, Rwensaali byonna nebajja wano e Kabatema nebakuba akalulu akaffe. Teri kisingira ddala kuswaza nga kusanga abantu abatali baffe nga bebalonze nosanga ekyalo kino kyonna bano bonna abetolodde wano nga bennyamivu. Chairman ani aba yamulonda nga ffena tuli wano tukaaba. Twahika owa Emmanuel Twesigye omazire kurangirwa nk'omusinguzi, ei twamushanga n'abashagiki be barikushatura enku omu kwetebeekanisiza embaga yaabo y'obusinguzi. Nyowe nkabagambira kare nti omuntu okuza kupakasa ataija na kikumi kuronda ebaruha owangye. Okuza omu banka kwehoora ataija na kikumi owangye. N'ebindi nkabibagambira ndi omu kampeyini nikyo baihireho kumpa oburuuru. Oburuuru nkaburaba omu kampeyini purosesi y'oburuuru, oburuuru abantu baasiima ebi naabagambiire baabimpeereza gye. Twagambaho na mukuru w'eby'oburuuru kandi ebi nibyo yaatugambira aha nshonga egi. Abaronzi bakaba bari omu register. Ababaire nibaronda boona bakaba bari omu register ababaire nibafuna amaziina. Abaana abaizire tinkubamanya tindabareeba. Ekyaro eki nikigambwa kuba kirimu abateezi b'akaruuru abayehandiikiise 289 kandi nikigambwa ngu Isma Barisiima akatunga oburuuru 95 kandi Emmanuel Twesigye yaihayo 128. Ndi Sande William, TV West.